Cuando tengo miedo, mi confianza está en Jesús, porque Él está conmigo. No debo ser como avestruz, tan miedosa como ella, que cuando viene el miedo ella esconde la cabeza. Debo ser como la hormiga, tan valiente y esforzada, que cuando viene el miedo ella le da una patada. Presta mucha atención, esto que te cuento, que el amor de Jesús vence cualquier miedo, que el amor de Jesús vence cualquier miedo. Sé como la hormiguita, que siendo chiquita miedo no le mueve ni una patita. El miedo no le mueve ni una patita. No debo ser como avestruz, tan miedosa como ella, que cuando viene el miedo ella esconde la cabeza. Debo ser como la hormiga, tan valiente y esforzada, que cuando viene el miedo ella le da una patada. Miedo no le mueve ni una patita. El miedo no le mueve ni una patita. ¿Y vos? ¿A qué le tenés miedo? Y yo le tengo miedo a la oscuridad y esos bichos raros. Y también esos truenos cuando llueve mucho. ¡Ay! Bueno, cuando vengan esos momentos, vamos a decir: no te tengo miedo. A la oscuridad no le tengo miedo. A los bichos no le tengo miedo. A los truenos no le tengo miedo. El amor de Jesús vence cualquier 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 miedo. Cuando tengo miedo, mi confianza está en Jesús, porque Él está conmigo. No debo ser como avestruz, tan miedosa como ella, que cuando viene el miedo ella esconde la cabeza. Debo ser como la hormiga, tan valiente y esforzada, que cuando viene el miedo ella le da una patada. Presta mucha atención, esto que te cuento, que el amor de Jesús vence cualquier miedo, que el amor de Jesús vence cualquier miedo. Sé como la hormiguita, que siendo chiquita miedo no le mueve ni una patita. El miedo no le mueve ni una patita. No debo ser como avestruz, tan miedosa como ella, que cuando viene el miedo ella esconde la cabeza. Debo ser como la hormiga, tan valiente y esforzada, que cuando viene el miedo ella le da una patada.
miedo no le mueve ni una patita, el miedo no le mueve ni una patita. ¿Y vos? ¿A qué le tenés miedo? Y yo le tengo miedo a la oscuridad. Y esos bichos raros. Y también esos truenos cuando llueve mucho. ¡Ay! Bueno, cuando vengan esos momentos, vamos a decir: no te tengo miedo. A la oscuridad No le tengo miedo. a los bichos No le tengo miedo. a los truenos No le tengo miedo. el amor de Jesús vence cualquier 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 miedo. Cuando tengo miedo, mi confianza está en Jesús, porque Él está conmigo. No debo ser como avestruz, tan miedosa como ella, que cuando viene el miedo ella esconde la cabeza. Debo ser como la hormiga, tan valiente y esforzada, que cuando viene el miedo ella le da una patada. Presta mucha atención, esto que te cuento, que el amor de Jesús vence cualquier miedo, que el amor de Jesús vence cualquier miedo. Sé como la hormiguita que siendo chiquita miedo no le mueve ni una patita. El miedo no le mueve ni una patita. No debo ser como avestruz, tan miedosa como ella, que cuando viene el miedo ella esconde la cabeza. Debo ser como la hormiga, tan valiente y esforzada, que cuando viene el miedo ella le da una patada. Sé como la hormiguita que siendo chiquita miedo no le mueve ni una patita. El miedo no le mueve ni una patita. ¿Y vos? ¿A qué le tenés miedo? Y yo le tengo miedo a la oscuridad. Y esos bichos raros. Y también esos truenos cuando llueve mucho. ¡Ay! Bueno, cuando vengan esos momentos, vamos a decir: no te tengo miedo. A la oscuridad No le tengo miedo. a los bichos No le tengo miedo. a los truenos No le tengo miedo. el amor de Jesús vence cualquier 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 miedo. Cuando tengo miedo, mi confianza está en Jesús, porque Él está conmigo.
Debo ser como avestruz, tan miedosa como ella, que cuando viene el miedo ella esconde la cabeza. Debo ser como la hormiga, tan valiente y esforzada, que cuando viene el miedo ella le da una patada. Presta mucha atención, esto que te cuento, que el amor de Jesús vence cualquier miedo, que el amor de Jesús vence cualquier miedo. Sé como la hormiguita que siendo chiquita miedo no le mueve ni una patita. El miedo no le mueve ni una patita. No debo ser como avestruz, tan miedosa como ella, que cuando viene el miedo ella esconde la cabeza. Debo ser como la hormiga, tan valiente y esforzada, que cuando viene el miedo ella le da una patada. Sé como la hormiguita que siendo chiquita miedo no le mueve ni una patita. El miedo no le mueve ni una patita. ¿Y vos? ¿Y vos a qué le tenés miedo? Y yo le tengo miedo a la oscuridad. Y esos bichos raros. Y también esos truenos cuando llueve mucho. ¡Ay! Bueno, cuando vengan esos momentos, vamos a decir: no te tengo miedo. A la oscuridad No le tengo miedo. a los bichos, No le tengo miedo. a los truenos, No le tengo miedo. el amor de Jesús vence cualquier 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 miedo. Encima ya, vamos, vamos. Cuando tengo miedo, mi confianza está en Jesús, porque Él está conmigo. No debo ser como avestruz, tan miedosa como ella, que cuando viene el miedo ella esconde la cabeza. Debo ser como la hormiga, tan valiente y esforzada, que cuando viene el miedo ella le da una patada. Presta mucha atención, esto que te cuento, que el amor de Jesús vence cualquier miedo, que el amor de Jesús vence cualquier miedo. Sé como la hormiguita que siendo chiquita miedo no le mueve ni una patita. El miedo no le mueve ni una patita. No debo ser como avestruz, tan miedosa como ella, que cuando viene el miedo ella esconde la cabeza. Debo ser como la hormiga, tan valiente y esforzada, que cuando viene el miedo ella le da una patada. Sé como la hormiguita que siendo chiquita
ni una patita, el miedo no le mueve, ni una patita. ¿Y vos? ¿A qué le tenés miedo? Y yo le tengo miedo a la oscuridad.